khat na bek hong suk ding in ah na hong nai lo ding, a kituak a hong ding in ah, a ngah lote bangmah ki-ap lo ding, a ngah kiangah Merry Christmas and Happy Christmas na kici ding maw. Tua a ngah pen in ah la a deih penpen, Pasian la maw. La a deih penpen, nang mawk in a sa nop pen sa ding, i vekin sa khawm ni na ci le sa khawm ding. A ngah penpen i Pasian la. Tun a ngah ding na kilamen leu cin, na la deih pen un na lungsim na ngaihsun masa vo. Tua khat maw. Pasian la deih nei lo ci bang om thei lo dei maw. Pasian la khat. In ah, pasal lam usapi ciang pasal lam pan sawm to sak ne maw. Numeite, a deih lo teng la na ci sa kol la maw. Nih ta sawm thei lo maw, khat ta. Sawm kol le. Na in nai lo maw, ning cun i man lian le, na in pan ding. Nih, ahi a pau na sep kik pak bo, nih pasal kei maw, kawm a lut thei. Na in nai kei bo. Oi, nih hei lo. Khat in nih na sawm ka om, li bek om lai se. Koi in pete bek om. Khat na zia om. Oi. Koi le, a kituak in. Khat, nih, thum. A ngahte lang ko, a ngahte lang ko. Merry Christmas and Happy New Year. Wow. Ye le, a lam te pai ke khen cian lai ding maw. Mai, khen, mai khan a piaksak pak maw le. Ha. Interview tawp nawn maw. Ha. A mai a pai pheu lo. Khen kum bangzah pha ta na le? 30 pha dih ta. Na zi nei zong kum bangzah? Kum thum. Kum, zi nei zong kum thum pha dih ta maw. Aw. Tutung na zi na koi te na le? Vai ve la. Lem sum ngah maw ngah lo, khat veve sum ngah lo thei na. Sum bel ngah. Tam zaw ngah maw. Tua le, tutung Christmas, tuni ni khat ni ci leng, bangci, nang i na lungsim sungah nuamsa maw, nuamsa lo na suakta na le? Suakta mai. Tua le, tua hi, letsong ngah di ci, letsong hi bang hong om di ci na lungsim ah, na ngaihsun kha pak am le? Ngaihsun kha vet lo. Nidang in na mang khawng ah puansak khawng kipia ngei na? Kipia ngei lo. Ina. Tua le, la Pasian la deih pen ci thong ci leng. Bang la? Sau luang sa dina, ai kei na zi tong sa dina le. A zi om ah muai. Om pai lo ma. La na deih, nang solo sa nuam pai kei bek pia sa nuam. Ai kei le, na deih thulu te masa le. Pasian la hi limlim ni maw nang i te pen. A ngah lo phamawh a sa ding hi mai e. Ka ci ciang ni zong ni maw. Nang a theih kilawm bek pam zong pi ding. Bang la te na ngaihsun phamawh le. Aw, Philip piang a, na kha tha bek tawh maw. Tua kum i bang a, i thulu i lian ei maw tawh. Zechariah sung a na kha tha bek tawh ka mang ka tot ding hi cih na. I bek a sa khawm ding maw nang? Aw, i bek a sa ding cih na hiam? I sung a tawm dong mah maw bel na maw, i bek sa khawm ding na. Tua ma na supi puai, i la sak sung i na. Ahi, puan pen na liang a cin hong van ni no. Letsong sanna sak ni na, tua ciang na kha tha bek tawh ci bek a sa khawm ding maw. Letsong sanna khut bek na tawh kong sia ni le. Sui ham tak ni maw, ka pen ciang sia lo. Na liang a van lo le, na kha tha bek tawh bek sa khawm ding maw. I ding dia.